¿Eres un auténtico gamer? ¿Cuántos juegos puedes adivinar en el menor tiempo posible solo con el sonido? Si lo logras, te llevas una caja de pingüinos Minix. ¿Sabes qué canción es? Resident Evil 4. Resident Evil. ¡Sí! ¿Vamos con la segunda? Ya. ¿Con la segunda? ¡Al toque! Dark Souls. No sé. ¡Oh, rayos! Cuando perdiste, Dark cuando te Souls. mueres. Vamos con la tercera. Mi animal espiritual. Ese sonido es tan tierno. Al toque. Hollow Knight. Hollow Knight. Ya, faltan creo que 2 más y te llevas la caja. Vamos con la siguiente. Counter Strike. Counter Strike. Vamos con el último. High Life. ¡Vamos, tú Half-Life. puedes! ¡Sí! Señores, estamos ante un auténtico gamer y por eso te llevas tu caja de pingüinos Minix para ti solito. No te olvides de seguirnos, que continuaremos haciendo más dinámicas divertidas para que te ganes tu antojo favorito.